Yo, bonzour tou lemonn, sava? Bienveni dan mo podcast de se matin. Donk, zordi nou le 26 me 2025 e mo finn gagn bann inpe mail avek mo podcast de yer ki mo ti fer lor mantalite morisienn. E ankor enn fwa, mersi, mo finn gagn trwa mail ziska ler e mo pa pou lir bann mail la dan sa podcast la, petet mo pou lir bann mail la dan prosin podcast. Nou gard li kom enn etik, koumsi, si nou gagn bann mail, mo pa pou lir li toutswit, me mo pou lir li apre de podcast. Apre, an pasan, bann mail la ase interesan. Ok. E bann kamarad, e ankor enn fwa, bienveni dan mo podcast de se matin. Zordi, mo'nn gagn lide pou fer enn podcast enn tipe pratik. Donk, kan mo dir pratik, se enn zafer ki tous tou Morisien. Donk, tous zot, tous mwa, tous, pe inport. Donk, se le marse di travay. Donk, zordi, mo le fer enn podcast lor le marse di travay, ok? Kouma nou kapav amelior le marse di travay, kouma nou kapav amelior enn kandida so risk, donk so probabilite li gagn travay, right, dan Moris. Nou koumanse koumsa. Pou mwa, le marse di travay a Moris, li tous vreman, vreman boukou, boukou dimoun, hein. Parski tou dimoun, nou Morisien, nou depann boukou, boukou, boukou dan le marse di travay pou enn, premie soz, se enn fami ki viv sou enn twa, enn lakaz, ena so zanfan, enn fami normal, ninport ki fami dan sa fason la, zot travay. Se bann travayer, bann klas travayer, kouma nou dir. E ofet, sa pei la, donk Moris, li finn fonde dan laklas travayer. Se laklas travayer ki finn kre le pei. Le fondman mem di pei, se le travay, right? E deziem zafer, se ki mwa mo trouve, se osi bann savoir-fer. Wi, kouma nou dir, bann dimoun ki, bann antreprener. Donk, se parski se bann la ki kre bann job, bann travay dan Moris. Mo trouve osi se ki, dan Moris, se ki lavantaz ki nou ena. Nou ena boukou bann dimoun ki ena bann savoir-fer. Zot kone kouma bizin fer. Zot kone adapte zot mem. Right? Kouma nou dir, Morisien, tou Morisien se bann traser. Right? Sinon, boukou dimoun ti pou pov dan pei la, si pa ti ena traser dan Moris. Malgre nou enn ti pei, nou konn trase, nou konn fer li. Bon, seriezman. Ena enn lot, kouma mo kapav dir sa, enn lot seksion, enn lot rever, enn lot lemond paralel avek lemond travay dan Moris, se bann entrepreneurship, right? Se promouvwar bann zenn. Kan nou koz, par exanp, promouvwar enn zenn, so bann talan, so bann travay, so bann lide, me sa nou manke move. Nou extrememan mank bann dimoun ki dan le sekter kot travay vreman pou ankouraz bann zenn, ke se swa o nivo gouvernman, hein. Nou pa'nn trouv li dan lepase. Bon, pandan 10 an la, omwin nou pa'nn trouv li. Me nou espere ki, avek le nouvo rezim, avek le nouvo gouvernman, ki enn vre gouvernman, ki nou pou trouv koumsi bann eleman for kot ankouraz enn eleman ki vreman pli inportan, tre inportan pou lepei, ekonomikman, dan tou so bor, se nou ankouraz bann entrepreneurship, lantreprenerya, nou ankouraz bann zenn ki pe vinn avek bann lide, nou ankouraz bann kreasion, nou donn zot bann funding, bann konpagni apropriye, ou sa pe mem o nivo gouvernmantal, zot kapav, li pa neseserman zot met enn gro kas akote, enn ti larzan mem, li sifi pou donn enn zenn enn ti kas, bon, vwala, to ena talan, mo krwar ti ena li dan tre lontan, ti ena li. Bien, bien lontan, me apre nou pa'nn tann sa, right? Me mo panse, bann zafer kouma, bon, wi, mo rapel kouma, zot rapel ti ena MBGS lontan, Mauritius Business Growth Scheme, enn zafer koumsa. Mauritius Business, growth scheme, enn zafer koumsa, right? Me li ti enn zafer ki vreman ti ed, me mem malgre sa, ti ena boukou bann problem, parski, anfet, bann dimoun ki pa sipoze gagn funding ti pe gagne. Mwa, mo kone, ena enn dimoun, li ti gagn, alepok, hein, tre lontan. Mo pa pe fer demagozi la, me bann la dir, mo pa pou pran non, me dimoun la, se te mem pa enn Morisien, se te enn etranze. Li ti vinn Moris, li etabli, li fer enn sinp ti software lor so computer, li gagn 40 milion. E apre, li deklar fayit. Right? Me se sa, la, dan Moris, nou ti ena sa, tousala, right, dan lepase. Me an 2025, kot pei mintnan pe fer fas a enn kriz inpresedan, mo panse ki finn ler kot nou bizin pa negliz nou bann zenn, bann zenn talan ki ena, bann zenn ki la pou devlop dan le sekter TIC, par exanp, dan the field of IT. Kot enn zenn, li kapav vini, li pe devlop enn software, li pe devlop enn program, li pe devlop enn itilite pou Moris, li anvi vreman met Moris dan enn nivo kot koumsi, kot tou Morisien pou et fier. Me dan Moris, nou vreman, vreman mank bann inisiativ koumsa. Okontrer, se kouma zis enn zenn ki vinn avek enn lide. Morisien telman kontan kopie, me la, seki li pou fer, pa enn Morisien, me 10 Morisien pou kopie mem proze, ki fer vreman, vreman, vreman sagrin. Donk, se sa, kouma, mem dan mo podcast, dan mo previous podcast, dan mo premie podcast, dan mo podcast yer ki mo ti dir, mo rapel mo ti dir ki Morisien kontan kopie, se vre, nou enn copycat nation, kouma nou dir. E mo panse seki pli inportan osi, se to ankouraz enn zenn. Donk, si enn zenn pe vinn avek enn lide ki vreman pwisan, nou fini trouve ki ena so pouvwar, poukwa pa, hein? Donk, nou imazinn zot enn zenn, kan li koumans enn proze, avek letan, enn proze ki nasional, li pran lanpler extraordiner, bliye kote sipa zenn la bizin ena enn koneksion politik, sipa so papa premie minis, so tonton prezidan, whatever. Li bizin pena sa bann baryer la dan Moris. Li bizin enn dimoun ki, mo pa pe dir koumsi nou bizin koumsi pa donn lasans, me nou bizin donn lasans bann dimoun ki merite, bann dimoun ki vreman merite, right? Parski ena boukou dan Moris, ena boukou bann zenn ki vreman merite, merit kot zot bizin enn konsiderasion ase o nivo, me malerezman pa trouv zot, parski se pli souvan bann zenn ki dan bann fami vreman demini, kouma nou dir. Ena parfwa, ena bann zenn talan. Bon, dan Moris, kan nou koz folklor sirtou, si nou koz lamizik, par exanp. Right. Donk, ena boukou bann fami dan Moris, right, e ki ena bann talan exsepsionel. Fode ou al lor TikTok ki ou trouve. Ena bann zenn zordi, kan zot sonn lagitar, zot pe sante, right. Me se vreman, se di talan ki fer nou, Morisien, nou pa rekonet sa. Right? Nou bizin enn fason, be lakoz sa, nou pei, mem, nou pa grandi o nivo kiltir, o nivo kiltir osi, nou pa ase grandi, nou pa exponansiel. Kiltir, se enn zafer extreman, extreman, extreman inportan, hein. Kiltir de Moris, kan nou koz kiltir de Moris, nou koz sega, nou koz bann lamizik Bollywood, nou koz bann lamizik mandarin, right, franse, right? Tousala, se enn potpouri. Tousala, se enn konbinn ki fer Moris vinn kot li, e kot li ete, li vinn vreman spesial. Me ki fer nou, Morisien, sirtou bann, mem lotorite, ouswa enn konpagni an partikilie, li pa fer enn fason kot koumsi nou kapav rod enn zenn ouswa bann talan ki kapav met Moris dan enn nivo vreman, vreman internasional. Me bon, dan Moris, kouma koutim la toultan ti ete, fode zenn la vinn devan, li bizin gagn gro pouse, right? Li bizin gagn boukou, boukou, boukou lankourazman pou li resi vinn dan piblik. Bon, biensir, Moris finn prodwir bann artis extraordiner dan lepase. Me mintnan, nou nepli trouv li. Li finn gagn 10 an de sela. Nou nepli trouv bann zenn ki vinn avek bann vre artis, hein. Nou finn gagn plito bann dimoun ki kopie. Right, zot vini, zot kapav fer enn kiksoz, me pena bel zafer. Mem si, kouma dir, nou gagn osi, nou gagn enn artis ki vreman bon, nou gagn, mo pa dir nou pa gagn. Nou gagn bann santer ki siper extraordiner, ki rekonet dan antie lemond. Me Moris, zot pena konsiderasion. Moris konsider zot kom bann gangster. Malerezman, ena sertin dimoun dan Moris, kan zot get enn santer, ouswa le tip de sanson, zot pou ziz sanson la par rapor a kouma santer la ete. Right, Moris, nou ena sa problem la. Kouma mo ti dir yer, nou ena boukou pou fer an term d'adaptabilite. Ena ankor bann Morisien depi ler pa konpran ki Moris se enn pei miltikiltirel, kot tou dimoun bizin marye pike ansam. Nou pa kapav, koumsi si twa to enn Indou, right, bon, sorry, hein, mo pa kontan koz kominote dan mo podcast, me kot bizin met enn bann fraz, mo pou met li. Ena bann Indou dir, be to kone, mwa, mo enn Indou, mo pa pou asosie mwa avek enn kretien, par exanp. Ouswa mwa, mo enn Sinwa, mo pa pou asosie mwa avek enn blan, par exanp, right? Me non, avek letan, tousala pe phase out. Zot pou trouve ki la nouvel zenerasion, di moman bann vie ki ena mintnan, bann vie ki petet zot ne avek sa, kouma mo ti dir yer, zot ena sa move, move, move konotasion la, kot asosie tou zafer avek relizion, asosie tou zafer avek lapartenans etnik, et cetera. Bon, sa se pa le sujet du jour, me, kouma mo ti pe dir, bann antreprener, ankor enn fwa, kot le marse di travay osi, right, ki le fakter le pli inportan, kouma mo pe dir, li afekte. Donk, tou sa bann size la, donk tou sa bann eleman la, si, kouma dir, nou pa konn zer le marse di travay dan sa lang la, me toultan nou pou trouv nou o ba de lesel. Right? Par exanp, enn zenn ki pe vini avek enn lide ki kapav met lepei dan enn nivo internasional. Right? Inn gagn boukou proze dan lepase. Right? Kot zenn la pe tap laport bann konpagni, ouswa li pe al mem o nivo lotorite. Right? Mwa, mo rapel ansien rezim, rezim ki fek perdi la. Right? Boukou bann zenn finn tap laport, finn al dir, be to kone, mwa, mo ena enn proze la, mo pe anvi fer sa proze la, me eski mo kapav, koumsi, sa se mo lide, mo anvi fer. Okontrer, mwa, mo konn enn zenn tre bien, li ti al o nivo gouvernman dan lepase, li ti enn proze, enn Morisien, right? E mo konn zenn la tre bien. Li finn al tap laport gouvernman. Finalman, enn dimoun dan gouvernman, parmi ki ti pe fer IT, mo pa kone kisannla ti ete, li pran sa proze la. E san mem zenn la kone. Right? E zenn la, li, sa dimoun ki kre sa proze la, zenn bypass li kareman. Li pena okenn konsiderasion, bann la pa mem dir li mersi boukou pou proze la. Nek zot pran proze la koumsa mem. Se enn lide enn Morisien sa. E sa Morisien la, mo pou dir ou, si li sorti dan enn fami vreman, vreman, vreman ba de lesel. Right? Se enn fami ki vreman travay boukou dir. Right? E get zordi, ou trouv bann eleman koumsa. Right? Sa se enn lexanp ki finn al tap laport gouvernman. Vwala, sa se mo proze. Bann la pran sa proze la, zot kopie li parey, zot aplik sa, zot fer tam-tam ar sa. Wi, se bann la ki fer sa. Right? Finalman, zot trouve kouma li ete. Donk, nou bizin arete ar sa. Parski si zot fer sa, be lakoz sa, ena boukou bann zenn zordi ki dan sa kominote d'inovater la, ena enn kominote dan Moris, bann kominote inovater. Mwa, mo konn sa kominote la depi ase lontan, plis ki 20 an mo konn sa kominote la. Me inn fini tonbe. Parski komansman, dan lezane 2010, li ti pran enn lanpler extraordiner. Mem mo ti enn manm ladan. Right? Ena boukou bann Morisien, bann etranze, right? Bann iniversiter internasional ki ti afilie dan sa group la. Me avek letan, kan zot trouve, avek letan, right? Ke apartir 2017, 2018, 2019, kan ou trouve kot gouvernman pa ti solid, right? Pa pe gagn okenn ankourazman. Okontrer, pe gagn enn lot tip de gouvernman. E finalman, li ti difisil pou bann zenn la perse. Finalman, group la ti inn disoud, ti disoud, right? Nepli, ti sagrinan. Se enn group ki ti pran omwin 20 an pou kre. Enn sel kou, to gagn dimoun sorti nilpar, get, ou fer zistwar la koumsa, right? Sa group la ti pe form bann zenn pou fer fas le marse di travay. Zot pa pou krwar, me li ti koumsa. Me malerezman, la, to gagn dimoun o nivo Leta ki finn disoud sa group la. Right, li finn ferm sa group la, parski zot finn, se lorgey sa. Kouma mo ti dir, Morisien, ena Morisien pa kontan, zot pros arive. E li, li fer parey, li lans enn lot group parey. Li fer ferm group la, apre li ki fer, li lans sa dan enn lot group. Zordi kot li ete? Right? Nou ena tou sa la zordi ki'nn pase. Right? Vreman, li sagrinan pou trouve ki kalite ditor lansien rezim ti amene, parski ti ena vreman, ti ena bann kandida, right, ki vreman pa ti bon, hein, ki fer sagrin. Mwa mem, mo plore, mo ti plore, mo dir, enn group koumsa, nou ti ena enn group ki vreman, vreman bien, kot nou ti fini afilie avek omwin santenn de liniversite, right? La, to gagn dimoun dan sa rezim la, right, gouvernman la, li vini, li finn fer enn fason kot ferm sa group la. Kifer? Lakoz so lorgey. Li pa anvi sa, pa koumsa. Li anvi sa lot kalite. E kan li lans pou li, o personn pa'nn asosie avek li. Right? Li fer sagrin. Right? Zot trouve, se lakoz sa, le marse di travay finn res aryere mem. Right? E enn zafer ki mwa mo ti pou dir, mo ti pou konsey, right, ninport kisannla, right? Mem gouvernman aktiel, bann kandida. E mwa mo kone, dan gouvernman aktiel, ena boukou bann kandida zenn ki zot kone sa bann problem la. E mo espere ki zot pou fer, zot pou trouv enn solision kot koumsi amenn bann sanzman. E mwa mo konn bann kandida osi dan ansien rezim ki ti ena boukou plis savoir-fer. Me malerezman, zot ti bizin adapte zot mem selon kouma gouvernman la ete. Right, zot bizin adapte zot, res trankil, pa koz tro boukou, right, fer seki dir twa fer. Pa ti ena, finalman, inovasion ti kwinse. Right, pandan sa 10 an la, boukou, boukou zafer finn soufer. Teknolozi finn soufer, linovasion finn soufer, mem dimoun ki pe pran inisiativ, sa bann dimoun la osi finn soufer, parski zot ena bann gran lide pou Moris, zot pa kapav exprim li lor papie. Mem lor papie, parski kouma zot pou met sa lor papie, be, bannla pou pran proze la, ouswa zot pou met li dan enn kwin. Pa ena okenn konsiderasion. Right? Me avek letan, bon, pa bliye, mintnan, bann kamarad, le marse di travay, se osi enn marse ki amenn, ki form le viabilite lekonomi. Ekonomik, par exanp, ekonomikman, kifer nou feb zordi? Kifer, dapre zot, koumsi nou pe fer enn kriz global, right? Se normal, kouma tou pei, inn fer kriz global. Me Moris pa ti sipoze gagn enn kriz koumsa. Right? Parski, bon, ena boukou bann serser, bann vre ekonomis, ki finn toultan dir, nou pa sipoze gagn enn problem koumsa. Bon, biensir, zot kone, ansien gouvernman finn kokin, donk ena boukou bann fon piblik finn pran, right, finn mal zere, e osi sa, se enn fakter ki finn kre enn debalansman ekonomik. Malerezman, li koumsa. E nou, se nou, pov piblik, nou bizin pey lepo kase. Se malere, se koumsa. Me mo panse, le mond di travay, ankor enn fwa, si, kouma dir, ti inpe pli solid, hein, nou ti pou ena bann inovater, bann dimoun ki finn donn, ki ena kouraz, e zot kone ki seki zot pe fer pou raport tou dimoun. Right? Me, kouma dir, nou ti pou ena bann inovater inpe dan sa loptik la. Mo pa krwar Moris ti pou soufer sa kantite la. Parski, bon, pa bliye, Moris se enn ti pei. Me mem enn sinp ti proze ki gran, right, ki raport nou boukou reveni, an term de reveni, li ti pou sov le pei. Mintnan, imazinn zot, si kouma ti ena plizier proze, inpe koumsa, li ti pou vreman, vreman bon. Get enn zafer. Dan Lamerik, par exanp, bann kamarad, par exanp, Google. Google finn kree par de imigran. Zot pou imazinn zot, par de Larry Page e Sergey Brin. Zot finn kree Google. Zordi, Google, se enn de bann pli gran konpagni o mond, right? E li zener reveni Letazini, right? Li zener boukou reveni pou le pei. Koumsa, nou ena boukou bann konpagni, right? Amazon, nou ena osi Facebook, right? Sa se bann exanp. Me kifer Moris, mem, ti pe get Singapour, par exanp. Singapour, nou konpar Singapour avek nou. Singapour, li mil fwa boukou pli avanse ki nou, hein. Nou pa avanse, hein. Me se fer sagrin. Singapour kifer li avanse? So marse di travay, kifer le marse di travay de Singapour, li exsepsionel, se parski li met boukou, li kapitaliz boukou dan so bann zenn, li ankouraz so bann zenn. Mem so gouvernman, li okouran ki le zenn, se pli, the youth are the only assets, right? Donk, mo panse, li osi kot zot rekonet ki bann zenn, se enn de bann eleman pli inportan, right, pou viabilite ekonomik, pou le marse di travay, pou le potansiel di pei. E zot finn met boukou, boukou lanfaz dan le TIC, dan IT, e zot ena bann scheme ki mintnan zordi, se gras avek bann zenn zordi, kan zot trouv le marse di TIC dan Singapour, se enorm, enorm, zot kapav konpar sa avek US, right? Al konpran. Kifer nou, Moris, dan enn ti pei, kifer nou pa ti kapav fer parey? Isi, malerezman pou dir, zot kone, se enn podcast ki toultan mo finn dir, se enn podcast ki pena filt, pena okenn filtraz. Isi, Morisien, tou Morisien, mem dan, anfin, mo pe koz ansien rezim, mwa, mo konn bann dimoun ki ti dan le sekter TIC, mo al zwenn zot dan le pase. Right? Zwenn zot, koz ar zot, "Ey, mo ena enn proze koumsa." Bannla premie zafer dimann twa, be, konbien kas pou gagne? Right? Konbien kas pou gagne? Konbien kas to pou donn mwa? Right? Li ti koumsa dan le pase. E se malere, hein. Se vreman, vreman, vreman malere. Me nou ti pei, si koumadir pena personn koze, right? Personn pa vinn devan, pa vinn dir, pa vinn vosi, pa vinn koze larealite kouma ti ete. Me nou pou res aryere mem. Parski li pou al anba later, nou pa pou kone, e sa pou nwir nou mem. Donk, finn ler, right, finn ler, mo espere le nouvo rezim, le nouvo gouvernman, li pran an konsiderasion tousala. Right? Parski si to pa pran an konsiderasion bann zenn zordi, right, ki pe vinn avek bann lide for, bann lide exsepsionel pou met Moris dan enn nivo ase ot, me nou pou fini, hein? Nou pa pou al, vreman, nou pa pou progrese. Nou pou res toultan backdate. Nou ankor backdate. Nou ena boukou pou catch up an term teknolozik. Seki lemond pe fer fas. Mem enn ti pei kouma, ena bann pei kouma Nigeria, par exanp. Zot pa pou krwar enn pei kouma Nigeria, li osi pwisan ki bann gran pei. Right? Kifer? Teknolozikman. Parski so gouvernman kone, si koumadir li met lanfaz, parski li trouve mem dan so pei, ena bann zenn ki kapav fer boukou bann progre. Li, ki li fer, inovater, li kapitaliz lor la. Donk, si Moris osi kapitaliz lor la, right? Kapitaliz lor bann zenn ki pe amenn bann lide for, bann lide ki kapav met pei dan nivo internasional, zot bizin siport zenn la. Donn li tou so kad, ankadreman, so finans, les li fer so bann zafer. Right? Me selman li bizin viab, li bizin zafer ki ena bann exper vinn dir, me to kone, me vreman, an tout onetete, se enn proze ki, ok, to ena savoir-fer, fer li twa. Bizin pa ena okenn kopin kopinaz. Kan ti parey, tanto mo madam, me to kone, mo pe donn twa proze la, fer li twa, apre koumadir nou pou rod enn finans deryer. Me pa bon. Li bizin koumsi enn proze ki reprezant Moris, parski bon, bann kamarad, get sa, nou inn tro soufer pandan boukou lane. Li bon ki finn ler, li extra, li inportan ki nou met enn zafer kot omwin reprezant Lil Moris. Mwa, mo pou sa lide la. E le marse di travay, bann kamarad, se sel fason, sel sekter kapav fer lekonomi redibout. Parski enn zafer pa bliye. Nou, nou inport boukou nou bann zafer. Le sel asset, le sel, kouma nou dir, kouma nou kapav dir sa? Le sel eleman pli inportan dan enn pei, se so savoir-fer. Si nou pena savoir-fer, nou pa pou zener kapital. Nou pa pou zener reveni. Right, akoz sa, e lefet ki nou al dan enn faz kriz extrememan, kapav dir, nou downgrade konpletman. In terms of kapital, nou pena ase finans, gouvernman dan bez, nou pena finans pou finans bann proze, et cetera. Right? Me nou, kouma nou kapav foster sa, kouma nou kapav bolster sa, se atraver le marse di travay. Si, koumadir, nou amenn bann zenn kot kapav amenn bann zot lide, kre bann sistem, kre bann striktir kot zener reveni. Right? Bon, ena lot zafer. Par exanp, konpagni offshore, par exanp. Se enn de bann sekter ki fini phase out. Right? Ena boukou bann Tom and Dick and Harry dan Moris mintnan, pou vinn dir, be, to kone, sekter offshore, se sel sekter ki pou amenn reveni. Me li pa koumsa aster, li finn sanze. Right? Sekter offshore, se enn sekter finansie, li sanze, li vinn fintech. Right? Nou bizin adapte nou. Morisien bizin konn adapte so prinsip travay. Right? Nou bizin osi improve, donk, le marse di travay, kouma mo dir, si to donn bann zenn la enn lide, to donn bann la enn sipor finansie, to ankadre zot. Bann ninport ki sistem finansie, ke se swa enn labank, ke se swa offshore, ke se swa, pe inport, ki pou ed, ke se swa TIC, informatik, ki support the building block of any country. Right? Se bann sekter kle, se bann key pillars, right? Bann sekter kle dan pei kot zener boukou reveni. Li bon ki lezenn, li et bien ankadre. Bon, bann kamarad, 25 minit, mo espere mo podcast pa tro long zordi. Me fransman, nou ena boukou, boukou a fer. Right? Mersi boukou, ankor enn fwa, pou zot ekout mwa. E sa, se te Vishal. Mersi boukou. Have a wonderful, wonderful Monday. Cheers, people. Bye.